Longchinlangso arat pen meeting kiphapon, labangso amei kecharipon amei ingpho kehai aphan akiro pilo. Lapen APHLC Central Committee along klembangphu klembangphi atum aphan akiro pilo. Lapen pini dak rong nerkep arat, rong kre-isi ma, rong kre-isi arat, rong asar pen danglok, mekar pen danglok, pe phurun po phurun, korte lapen ingjir do-an aphan sitame neli ahin pen lamthe jaije aphrang khei kachesong akardom nangtum aphan nangpajir paphranglo. Kardom. Karbi arat ta nonke kiluvok arat kalilo. Kereset arat nangplangtanglo. Kali ma kalang? Kalang pen ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, BJP atum, nanglitum ahavar along 1395 bighas alongle Godrej Company aphan, hydro project aphan kejordetji pu along nanglitum kereset pen ajok pini labangso amei phatutlo. Kali ma kalang? Nanglitum jongsi luvok pusonte, lapuson amei, lapuson ameeting nangtum pha haihedetji apotlo. Kali ma kalang? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, BJP, Team Karbi Anglong atum, nanglitum Karbi arat aphan luvok pu mathari, Karbi arat amek prangtanglo. Kopusi nangtum kachomatha hailo? Karbi Anglong alongle 1395 bighas alongle, dak Longchinlangso arat alongle thijok pen ha Ramdev aphan, Patanjali aphan, Godrej aphan kejorji aphan pusi nangtum kamatha hailo. Pini BJP atum CEM, EM, MP, MLA anghoi komatsi kepangnilo? Karbi Anglong arat si kepangni, kali ma kalang? Tangte alanglitum aphan halabangso anghoi kepangnilo, la itum keduk kelak arat alongle nangjorpi non pu aphansi itum alanglitum aphan kepihai ma? Kali bo. Lasi nanglitum election vanglo pulo tangte tovar nangpipo, Orunodoi nangpipo, job card nangpipo, ration card nangpipo, hemso nangpipo, barpi barso kedo hem nangpipo pu nangkechak tap pen apotsi nelitum halaso nangmanghudunlo. Sita nonke manghuhelo. Kali ma kalang? Non BJP sorkar ningkan 12 non choktanglo Karbi Anglong Autonomous Council kachari. Ningkan 12 angbong labangso BJP atum kachomatha kopilo? 1,52,000 bighas alongle corporate mate keplang kephi atum aphan kachojorji aphansi latum sai klemronglo. Ilitum theklonglo. Borjan homosti along 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kejordetji aphansi latum chesik-etlo. ADB mate Asian Development Bank atumsi halabangso a-project aphan tangka nangkipiji aphan chesik-etlo. Halabangso tangka anam ke 4,000 crore. Akuti loksi kuti 4,000. Sitame pini hala Asian Development Bank atum poisa nangkipiji pen alanglitum cancel detlo. Lake APHLC a-party pen kachesong, ilitum asong japo Bikram Hanse akehai japonsi labangso 4000 bighas alongle ke cancel tanglo donmari atum. Pini alangli ilitum alongsi do. APHLC asong japo itum alongsi do. Alangli men ke nangtum chini-etlo. Alangli sar aphan chuniro alomso thur asonte. Alangli halo. Donmari atum, 18,000 bigha alongle. Dak ke 1395 di, hadak ke 18,000. Achiri loksi suri krenerkep alongle. Non ke Asian Development Bank atum ta la BJP Tuliram Ronghang atum aphan tata bye bye pulo. Lasi non nangtum dak Lochinlangso arat ta ning biri, Binhum arat ta ning biri, Rongkresi arat ta ning biri. Itum iklai vet pen donang. Chesong nang. APHLC party pen labangso area aphan, Godrej company aphan kejor detji pulote ke mantune ta kroidunde. Lapen jorne. Karbi Anglong ke non Karbi akhei aphan kerap abang nangklang-etlo. Ahorlo. BJP aphan itum ning chethe avedetlo. Congress aphan itum ning chethe avedetlo. ASDC aphan itum chikim avedetlo. Bonta non APHLC along J.I. Kathar do. J.I. Kathar do mane atum. Lapen ilitum along Angtong Ingti akehai ta do. Ning birang ne. Lasi donmari atum, ilitum non pini ason kachetong long ke, lake itum aphan kopai mepiklo. Vangbom un ahut ta nelitum chethanlo. J.I. Kathar agyan pen apot, J.I. Kathar akehai a-knowledge, a-power pen apot, pini itum Karbi atum amek prangdaklo. Kali ma kalang? Kali ma kalang? Lasi ning biri. Nanglitum aphan pini labangso ning kethe alam ke nangpi tekang pemelo. Labangso alongle nanglitum methang amatsi labangso sining pirthe rure tiktak ke Lochinlangso arat, Rongkresi arat atumsi ahemphulo. Nanglitum ning biri. Nang-arjapdun thupo. Muthe ison alam nangchuniri abang ke lahelo. Rongkresi arat angbong jongsi kopine compensation tangka amek kethe pen la BJP atum along chelangdun pen tangka kevanji kabor-i do pulote alangliphan rong pen amatsi boycott det nangji. Lahelo nangchuniri. Ding chakri. Nangphan kuti isi nangpipo, lakh kep nangpipo, lakh ingkoi nangpipo, hem nangkimpipo, current nangpipo, lason lason development nangpipo pusitame nanglitum arjudunri. Donmari atum, atangka le arbak tangka, alongle avedet nangliphan thangnat ale ave. Kali ma kalang? Nangli tangka do seta hem chikim athai ave te nangli reng nangkok-i ke. Nangli kuti isi tangka arbak tangka ha Bangladesh damlong pen nangli hem chikim loi ma? Chikim longle. Nangli kuti kep atangka arbak tang pen Bihar dam pen hem chikim dam loi ma? Longle. Lasi lapuson alongle keme, Iru Semson Sing Ingti atum aphan nangpi tekanglo, lake Karbi akhei aphan nangpi tekanglo. Patanjali, Godrej ason hydro project aphan pajor nang pule, Iru Semson Sing Ingti itum aphan District Council nangkevanpi kali. Kali ma kalang? Lasi alangli akemang, Iru Semson Sing Ingti akemang, itum piplup nangne, itum arjap thip nang donmari atum. Sixth Schedule alam itum abangphutin ta chinilo, seta neli asapso than chompo. Sixth Schedule ke lake isi ahongbidhan, labangso ahongbidhan pensi pini Karbi Anglong ke nangrai thiplo. Sixth Schedule arlo lake keche kebe atum ke longle achiri chiri ke alam ke aphi alamlo. Inchi sita latum dak longle nam longle, longle apatta ta pi longle, lahelo. Lasi labangso ahongbidhan itum chiki thiplo nang. Itum iklai vet dolo nang. Kengkam chera petlo nang. Itum unvek si unji donmari atum. Komane ning kebi abang do ma dak ho? Komane aning kebi abang dolang ma? Aning kebi abang dolang mati ri chirung noi. Ari aning kebi abang dolang mati. Jongsi aning kebi abang avelo pulote ase kethe pen Richard Emoi. Lahelo, lahelo itum majority lo. Lahelo itum unity lo. Itum iklai vet dolo te itum unvek si unpo ton atum. Theng ihong vet pen ke mekar ke. Hongni pachirop lote amekar pu. Kali ma kalang? Phamri rivet ke ingnep ne. Rimi pachirop lote ingnep muchot pu. Itum chelangpet lote, itum unvek si unpo ton mali atum. Amutpi alam ke lalo, itum hemprek longvek nangji. Kali ma kalang? Lasi hemprek kepalongji asong japo ta APHLC alongsi dolo. J I Kathar henlo. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi non MLA election tibok henlo don mali atum. MLA election ahut ke dak Lochinlangso arat sitame inutnat ta adon kali dei, inutnat ta BJP Congress along damdedet nangji. APHLC alongsi vanglap nangji. Nanglitum chedonji bo? Kre longri apharman. Lasi don mali atum, neli pen apar kethek muchot alam kethek atum, dolang atum asar atum, alangliphan apor pina, last kepadusi alam ke lahelo. Ilitum kangtuipik angdeng le ilitum ledun seta, rat chari asong along akethenei amonit le mang seta, pirthe athak along kenangji akhei adak an le longlap seta, nanglidet, nangli khei jongsi virdet te, ilitum aphan thangnat ale ave. Kali ma kalang? Non BJP atum ke CM inghoi, a CM anghoi ingni longver nangji. MP anghoi ingni longver nangji. MLA anghoi ingni longver nangji. Di MAC anghoi ingni longver nangji pu ansi atum mangchot. Seta akhei adet alongri kevirdet aphan ke ilitum mathathe. Lasi nanglitum labangso ahavar ke BJP aphan meeting chakri. Chakchelo bo. Nanglitum alongsi meeting kechaklo pulote, nelitum kachesong asong japo atum aphan aning kepepo ason mandetpo. Lasi nanglitum aphan nangchinirilo. Asap ta adim chakri. Khei longri apharman. Non abhu election ke, MLA election ke, Orunodoi amen pen nangtum vote piri. Hemso amen pen vote piri. Job card amen pen vote piri. Ration card amen pen vote piri. Nanglitum non adihu MLA election ke, edet elongri ikhei aphan chematha pensi, iso such aphan chematha pensi, nangtum ador kesopik avote, J I Kathar mate APHLC party aphan vote pivek nangji. Nangchedonji bo? Lahelo kenangji don mali atum. Lasi neli ning theklonglo, nangtum arat, nangtum ahavar pen ke-ongdung avote longpo si ning thelo, lapen nangtum nangkarjapdunlo pulote, itum hemprek ta kelonglo, labangso a solar project, labangso hydel project, labangso dam keteng ta cancel thai pu don mali atum. Lahelo alam chaklo. Kethirthip alam chaklo de don mali atum. Jo kadokave media ra do. Lahelo. APHLC aphan nangtum chiri pemenon. Ning thethemon, arjap themon. Lake unvek si unpo. Arnam ta do, itum rap ta ahirjume do. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi neli lapu-an alamthe neli ningjesi, neli lamthe ington-ik aklo. Kardom.